Bismillahirrahmanirrahim. Al-basirah, è ka'dinto èjellassaghi tentang basirah. Basirah èngghi ka'dinto atè sè ampon bersè dhâri sadhâjâna panyakèt-panyakèddhâ, baik ka'dinto sè aropa'aghi males dâ' ka ibadah, otabâ ibadah kèng terro èpojhiyâ karana manossa, otabâ ta' ibadah kecuali ngagungngaghi dâ' ka abâ' dhibi', polana abâ' dhibi' samangkèn ampon ibadah, sehingga pas sombong dâ' ka abâ' dhibi', sombong ajhelling orèng laèn lebbi rendah daripada abâ' dhibi'. Ketika atè ka'dinto èsoccè'è, bersè dhâri sadhâjâna panyakèt-panyakèddhâ atè, maka nèka èkoca'aghi al-basirah. Nurul basirah. Bân bâdâ orèng ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkoca'aghi buta, gara-gara atèna buta. Terlalu banyak kotoran, terlalu banyak panyakèddhâ, walaupun sehat, tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ghellâ' ka'dinto èkoca'aghi buta walaupun matana sehat. Karana atèna ampon bânnya' panyakèddhâ sehingga ta' bisa nèngalè è ka'dimma sè bhendher, è ka'dimma sè sala. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afa anta tahdil umya, afa anta tusmi'us sumya, afa anta tusmi'us summa au tahdil umya?" Wahai Nabi Muhammad, apa bâ'na rè bisa mangèdingngaghi parkara bhâghus dâ' ka orèng sè ghupek? Otabâ bâ'na bisa noddhuwi dâ' ka orèng sè buta? Artèna bâdâ orèng atèna penuh sombong, penuh dengki, ta' endâ' narèma dâ' ka kabhendherranna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng ghellâ' ka'dinto èsebbhut buta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sè buta ka'dinto bânnè panèngal, tapè buta atèna. Na'udzubillah min dzalik. Tapè bâdâ orèng ghellâ' ka'dinto buta panèngalla, tapè atèna bisa nèngalè dâ' ka parkara bhendher, dâ' ka parkara sè sala. Sè bhendher ètoro', èkasennengngè, bân sè sala èjhâuwi, èkabâji'. Ka'dinto atèna berarti samangkèn tèra'. Nèka sè èkoca'aghi syu'a'ul basirah. Atèna ampon tèra' samangkèn. Dhâddhi, mon bâdâ orèng samangkèn ngajhi kètab ka'dinto, è ka'dinto èjellassaghi bâdâ tello' tingkatan. Orèng ghellâ' ka'dinto manabi tèra' atèna bâdâ tello' tingkatan. Pertama, èngghi ka'dinto syu'a'ul basirah. Tèra' lep-kelibbut. Syu'a'ul basirah. Nèka sè èkoca'aghi neng ilmul yakin, nèka neng keyakinan èkoca'aghi ilmul yakin. Kemudian, è attassa syu'a'ul basirah bâdâ tingkat ongghâ ketika orèng ghellâ' terros-menerros dâ' ka syu'a'ul basirah, orèng ghellâ' ka'dinto ongghâ dâ' ka ainul basirah. Nèka sè èkoca'aghi ainul yakin. Ketika orèng ghellâ' ka'dinto istiqomah ngalaksana'aghi ibadah kalabân perasaan ainul yakin, kalabân jiwa ainul yakin, maka orèng ghellâ' ka'dinto ongghâ polè dâ' ka haqqul yakin, è ka'dinto sè èkoca'aghi haqqul basirah. Al-yakin ka'dinto è attassa iman. È attassa iman. Al-iman at-tasdiq, parcajâ. Tapè ketika yakin ka'dinto rusuh, kowaddhâ sè èkaimanin, sè èkayakinin neng atè. Nèka sè èkoca'aghi yakin. Otabâ nèka sè èkoca'aghi basirah. Basirah ketika atè ka'dinto parcajâ jhâ' sobung Pangèran kecuali Allah, bân parcajâ jhâ' nabina èngghi ka'dinto Nabi Muhammad èngghi ka'dinto nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èdhâbuwâghi tentang masalah sowarghâ, naraka, pas terros èbâ'â napa ghânjhârân, sèksaan, nèka sadhâjâ iman. Awal mula. Artinya sareng ajunan samangkèn alhamdulillah iman. Tapè bâdâ orèng sabâgiyân èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah dâri kaimanan dâ' ka kayakinan. Ketika atèna ghellâ' ka'dinto bersè dâri sadhâjâna panyakèt, atèna ka'dinto soccè dâri riya', soccè dâri terro rassa èalam orèng, soccè dâri terro ngarebbhâ dhunnya, ngarebbhâ pèssè, ngarebbhâ pojhiyân, atèna bersè sadhâjâ, maka orèng ghellâ' ka'dinto èangka' dâ' ka al-basirah. Èngghi ka'dinto sè èkoca'aghi ka'dinto syu'aul basirah, otabâ sè èkoca'aghi ilmul yakin. Ngatèla' sowarghâ ta' bisa èbâ'. Perasaanna malolo tentang ka sowarghâ menyeliputi dâ' ka abâ' dhibi'. Bânnè ghun parcajâ jhâ' sowarghâ bâdâ, tapè samangkèn ampon menjadi menyeliputi. Jhâ' samangkèn palèng semma'an ka akal samangkèn. Palèng semma'an ka akal. Kabhâr samangkèn bâdâ na'-kana' terro abinèya, bâdâ kabhâr bâdâ wa' rèng dhisa raddhin, adhu. Rèng dhisa dimma wa'? Dhisa Bârâ' raddhin. Parcajâ dâ' ka bhântenna orèng ka'dinto jhâ' è dhisa Bârâ' raddhin. Tapè dhâng-kadhâng orèng ghellâ', ya, yubali wala yubali, ngarèken, dhâng-kadhâng ta' ngarèken. Tapè ternyata kapèlla pamana ngoca' wa' dhisa Bârâ' raddhin, mon kabbhi ngoca' raddhin, baru pas kèr-pèkkèr, "Nya' apa raddhin wa' dhâghâr?" Menyeliputi, mandi enga', ngakan enga', kabbhi enga'. Nèka samangkèn la molaè dâ' ka syu'aul basirah. Molaè napa? Menyeliputi dâ' ka abâ' dhibi'. Ternyata nèngalè. Nèka ampon ongghâ polè dâ' ka raddhin ongghu. Ta' bisa adâ' bisa ca'-ngoca'èn samangkèn. Tokaè koca' jhubâ' dârem ta' bisa. Karena jhelling ongghu. Kapala abinè, nèka sè èkoca'aghi samangkèn haqqul yakin. Haqqul yakin, haqqul basirah. Karaddhin orèng. Saka'dinto jhughân kayakinan abdhina sareng ajunan dâ' ka sowarghâ, naraka, kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, parcajâ abâ' jhâ' Allah kobâsa. Tapè bâdâ sabâgiyân orèng ghellâ' ka'dinto kalabân serrèng nyoccè'èn atè, kalabân serrèng adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' parasaan napa? È ka'dinto èdhâbuwâghi, "Yusyhiduka qurbahu minka." Merasa Allah selalu semma'. Merasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto selalu nèngalè. Mangkana todus bâ'-abâ'ân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè nya' ka'dinto mestè merasa todus manabi ngalakonè maksiat. Karena apa? Karena Allah nèngalè ka engko' è dâlem keadaan maksiat. Todus. Merasa todus orèng sè tingkatan pertama ka'dinto sè andi' keyakinan syu'aul basirah, merasa todus manabi Allah nèngalè abâ' sobung neng tempat sè è ka'dimma Allah nyoro abâ' untuk bâdâ neng tempat ghellâ'. Allah makon abdhina sareng ajunan sopajâ bâdâ neng pangajiân, ternyata Allah nemmo bâ'-abâ'ân sobung neng pangajiân. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyarè ka bâ'-abâ'ân untuk abhâktè ka orèng towa, nyoro dâ' ka bâ'-abâ'ân untuk selalu abhâktè ka orèng towa, ternyata Allah nemmo bâ'-abâ'ân bângal ka orèng towa. La, andi' parasaan nèka selalu ètèngalè, semma' sareng Allah, todus. Todus ngalakonè maksiat. Todus abâ' ta' ngalakonè ibadah, todus bâ'-abâ'ân ta' ngalakonè parkara sè èanjurraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ orèng andi' parasaan todus nya' ka'dinto, berarti nèka bânnè ghun iman. Ongghâ ampon imanna dâ' ka tahapan pertama èngghi ka'dinto, ilmul yakin. Molaè ampon atèna merasa neng ghedhing, neng WC, neng kamar, merasa ètèngalè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bângal, ta' bhenta'an. Anapa ma' ta' bângal, ta' bhenta'an parkara jhubâ', polana Allah mèreng. Ta' bângal nèngalè parkara, anapa? Wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun. Karena Allah ngaonèngè, sabâb bâ'-abâ'ân ka'dinto, anapa ma' kha'inatal a'yun? Dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân ka'dinto nèngalè parkara maksiat, orèng sobung nèngalè ka bâ'-abâ'ân cè' nèngalè parkara maksiat. Mangkana kha'inatal a'yun, khianat matana bâ'-abâ'ân. Èjhelling bâ'-abâ'ân nondhu', ternyata alèng-jhellingan ka bârâ' ka tèmor. Kha'inatal a'yun. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân todus ajhellinga sè lakè' nèka ta' endâ' ajhelling ka rèng binè'. Nèka son ka attas. Ko. Ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaonèngè jhâ' mata abdhina sareng ajunan ghâmpang amaksiat, mangkana èjâgâ mata ka'dinto, karana samangkèn marasa abâ' dhibi'na ètèngalè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkana todus nèngalè, todus dâ' ka Allah manabi ajhellinga maksiat. Todus ajhellinga dâ' ka, todus èjhelling sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi orèng ghellâ' ka'dinto negghu' HP walaupun ta' ètemmo orèng. Walaupun ta' ètemmo pengurus, walaupun ta' ètemmo pasèra bhâi, tapè todus orèng ghellâ' nèngalè parkara ta'. Mon orèng ghellâ' ta' todus, berarti ta' maso' ghânèka. Hatta pertama ta' maso'. Berarti atèna nèka ghi' petteng otabâ ghi' buta atèna orèng ghânèka. Nèka samangkèn abhânta atè sè mella' mangkèn. Tahapan mella' èngghi ka'dinto orèng marasa semma' sareng Allah, todus ngalakonè parkara sè ta' èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tahapan sè pertama. Kemudian, ketika orèng ghellâ' ka'dinto istiqomah, istiqomah neng kamar abhâjâng semma' sareng Allah, neng jeddhing semma' sareng Allah, neng kellas abhâjâng salalu semma' sareng Allah, engko' mon abhânta èpèrèng sareng Allah, engko' mon ngalakonè parkara salalu ètèngalè sareng Allah, abhâjâng nya' ka'dinto, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ghellâ' ka'dinto èpaka' dârâjhâddhâ, dâpa' dâ' ka dârâjhât sè nomer 2 èngghi ka'dinto ainul basirah. Dâ' remma ainul basirah? Engko' alam kabbhi adâ' sè bâdâ karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusyhiduka adamahu liwujudihi. Sè bâdâ karo Allah, engko' adâ', engko' dâri adâ' bân bhâkal adâ'â. Bân engko' ta' andi' pa-apa, la haula wala quwwata illa billah. Engko' ta' andi' pa-apa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aberri'. Orèng sè nya' ka'dinto biyasana ta' ghâmpang parcajâ endâ' ka orèng. Karana sè engko' andi' Pangèran. Orèng sè nya' ka'dinto lebbi parcajâ dâ' ka Allah daripada pèssè sè bâdâ neng tana. Daripada pèssè sè bâdâ neng tana, nèka lebbi parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè pèssèna orèng laèn? Napa polè lebbi parcajâ dâ' pèssèna orèng? No, no, ghâmpang, Pak, bâdâ kalèbun dhâggi' sè nyombhângnga. Ah, nèka berarti jhâu ampon dâri al-basirah tekka syu'aul basirah, orèng nèka jhâu. Tapè manabi orèng ghellâ' ka'dinto la ongghâ dâ' ka ainul basirah, yusyhiduka adamahu. Yusyhiduka adamaka liwujudihi. Abâ' nyaksè'è bahwa abâ' orèng-orèng sekitar sadhâjâna sobung, sehingga orèng nya' ka'dinto sèfadhâ ta' atawakkal kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' mènta jâgâ'ân kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ngarep kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ma' ngarep dâ' ka parkara sè sobung? Apa ma' ghi' ngarep dâ' ka parkara sè tadâ' bân bhâkal tadâ'â? Aman ngarep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada dâ' ka pèssè sè bâdâ neng tana. Orèng manabi lebbi parcajâ, nèka berarti tatandhâna orèng ghellâ' ampon dârâjhât sè nomer 2, èngghi ka'dinto ainul basirah, sè ka'dinto, sè neng kètab laèn, diistilahkan ainul haqiqah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nampa' è adâ' ampon, jelas, sè jelas è adâ', kakowadhânna Allah, kobâsana Allah, sedangkan abâ' nèka lemah, sedangkan abâ' nèka bhudhu, sedangkan nèka adâ', sobung sama sekali. Sè èsaksè'è èngghi ka'dinto karo bâdâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân nyaksè'è bahwa abâ' nèka sobung, lemah, èna, sadhâjâ èsaksè'è ka Allah. Sehingga ta' ghâmpang abâ' abhâjâng. Ta' sombong enten dâ' ka bhâjângnga abâ'. Arapa ma' sombong? Sè engko' èpabhâjâng sareng Allah. Arowa. Arowa insyaallah èpatobhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' pèssè, ta' sombong enten. Arapa? Karena arè pèssè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bi' bâri' èjellassaghi bahwa para auliya ka'dinto aghâdhuwân obâng, padâ bi' tokang parkir ajâgâ mobil. Yakin, cè' yakinna tokang parkir ka'dinto. Ketika ajhelling mobil, bânnè mobilla dhibi', tapè mobilla orèng laèn, bâ' dhibi' koro ajâ. Para auliya sè ka'dinto jhughân nèngalè pèssè sè bâdâ neng abâ' dhibi', ka'dinto bânnè pèssèna abâ', tapè pèssèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèng èpakon jâgâ sareng Allah, soro padâpa' dâ' ka orèng-orèng sè berhak. Nyaksè'è bahwa adâ', ta' andi' ponapa. Abdhina ta' andi' ponapa. Abdhina karo sè andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, la dâpa'na bhunten ka bâ'na la ka Ainul Basirah nèka. Apa yang karo benta malolo nèka samangkèn? Ya Allah. Mandhâr èparèngè rassa. Andi' rassa nèka. Dhu' remma para auliya sè andi' rassa nèka. Cè' damai odi'. Mangkana Sayyidina Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim bânnya' apa. Bahkan neng ayat "Zuyyina linnasi hubbus syahwat minan nisa wal banin wal qanatir" èpakompol kabbhi neng Sayyidina Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Rajina bânnya', ana'na bânnya', pèssèna bânnya', alèm èngghi, ibadah èngghi, sadhâjâna èngghi. Tapè beliau nyaksè'è sadhâjâna sobung sè bâdâ karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bâdâ santrèn, tang ghuru rèya. Èpanggil. Apa bâdâ neng atèna bâ'na? Bhunten, bhunten. Neng atèna bâ'na andi' kertek nyarè. Wallahi, andaikan kabbhi sadhetik èpaèlang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tang atè ta' andi' rassa sama sekali sossa. Karena kok yakin arè adâ' la. Padâ bi' tokang parkir manabi la malem mobil sobung kabbhi, sossa? Ta' sossa. Cè' yakin cè' mobil bânnè mobil abâ'. Apa sè ta' sossa? Kan Sayyidatuna Abu Talha, napa Sayyiduna Ummu Sulaim. Termasuk sahabat ka'dinto sè sangat molja. Èbhuna Sayyidina Anas, salastarèna arakah sareng salastarèna ètinggal kalabân Malik, rakana sè pertama. Kemudian Sayyidina Ummu Sulaim ka'dinto janda, kemudian bâdâ rèng lakè' sè terro nyamana Abu Talha. Abu Talha. Kan Abu Talha sabbhân bânnè neng luar Islam. Enca'na Ummu Sulaim, "Bân mon dâ' ka engko' kodhu maso' Islam, karena engko' haram ma'-semma' ka bâ'na. Kecuali bân Islam." Akhirnya Abu Talha ka'dinto maso' Islam. Sèttong ketika Abu Talha nèka ghubâr dâri, mèyos. Sebelum mèyos, andi' ana', Ummu Sulaim ka'dinto andi' ana', nèka neng Riyadhus Shalihin bâdâ nèka asli. Tao nèng malar moghâ sampèyan hafal mondhuk ka hadis nèka. Neng ka'dinto Abu Talha mèyos, sebelum mèyos, ana'na Abu Talha ka'dinto sè asareng Ummu Sulaim, ka'dinto napa nyamana? Sakè'. Sakè'. Ketika mèyos Abu Talha, ana'na tinggal omor. Ana'na tinggal omor. Dâ' remma, ya. Akhirnya Ummu Sulaim mator dâ' ka tatangghâna kabbhi, "Sènga' jhâ' bâdâ malaèn dâ' ka Abu Talha kabhâr tang ana'. Dina Abu Talha tang urusan." Abu Talha rabu. Abu Talha rabu marèksanè, "Dimma tang ana'?" "Oh, tennang samangkèn, pon, orèngnga." "Tennang ongghu, cè' la matè." "Ta' rammè tennang." "Oh, tennang samangkèn. Alhamdulillah." Akhirnya Ummu Sulaim nèka amassa, amassa, adhu'ur, maraddhin, èpakennyang, marè kennyang, apolong. Marè apolong, tennang atèna sè lakè', marè dâri lesso kabbhi. Ngoca' Ummu Sulaim, "Ajunan manabi ètip-titipin sareng orèng, kemudian pas èpondhut titipenna, ra-kèra èbâghi napa enten bi' sampèyan?" "Wajib èbâghi. Mon atè sampèyan ta' ridho, kodhu ridho. Jhâ' andi' orèng rowa. Kodhu bâghi." Saka'dinto jhughân ana'na ajunan. Ka'dinto sè ètitipaghi sareng Allah, samangkèn ampon èpondhut sareng Allah. Dhâddhi, ampon matè ana'na ajunan. Pegghel dâ' remma. Hah? Basirana Ummu Sulaim. Lah, bânnè ghun syu'aul basirah, bahkan lebih dari ainul basirah Ummu Sulaim. Ridho dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taslim dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya lapor Abu Talha dâ' ka Rasulullah. Sebelum lapor sareng Rasulullah, "Barakallahu lakuma fi lailatikuma." Dhâbuna Rasulullah. Malar moghâ malem sè èkalako bâ'na ollè barokana. Bâdâ barokana. Akhirnya ta' abit Ummu Sulaim ka'dinto andi' ana'. Ana' ka'dinto andi' ana' sanga'. Berarti Ummu Sulaim ka'dinto kalabân barokana malem ka'dinto andi' kompoy sanga'. Sadhâjâna ghi' ta' samporna bâlik la ampon afal Qur'an sadhâjâ. Barokana sèttong barokana du'ana Rasulullah, sè nomer duwâ' barokana atèna Ummu Sulaim. Bâddhâna ana' nèka bhâghus, noro' bhâghus kèya lagi. La ilaha illallah. Malar moghâ ta' bânnè karo bhânta, tapè ressap endâ' ka atè samangkèn nèka. Yusyhiduka wujudahu, yusyhiduka adamaka liwujudihi. Dhâddhi, abâ' nèka lebbi yakin dâ' ka Allah daripada kemampuanna abâ'. Lebbi yakin dâ' ka kemampuanna Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kemampuanna abâ'. Orèng ghellâ' ka'dinto manabi ampon dâpa' dâ' ka tingkatan ainul basirah otabâ dâ' ka sè èdhâbuwâghi ainul haqiqah. Ainul haqiqah. La ilaha illallah. Kemudian orèng ghellâ' ka'dinto ketika terus-menerus lebbi tawakkal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada tawakkal ka abâ' dhibi', maka orèng ghellâ' ka'dinto yusyhiduka wa haqqul basirati yusyhiduka wujudahu la adamaka wa la wujudahu. Hadza syai'un la yuqal. Ketika orèng ghellâ' ka'dinto ampon dâpa' dâ' ka haqqul basirah, sè ka'dinto haqqul yakin. Padâ bi' orèng ketika ajhâling Ka'bah bânnè ghun kabhâr jhâ' Ka'bah bâdâ, bânnè ghun ngatèla' jhâ' Ka'bah bâdâ, tapè èseddhing ampon Ka'bah nèka. Berarti yakinna abâ' jhâ' Ka'bah nèka bâdâ, bânnè ghun yakin biyasa, tapè haqqul yakin, punca'na ampon. Karna rè'-bâri'na bâ'-abâ' ngèdhing kabhâr jhâ' Ka'bah bâdâ, kabbhi orèng acarèta Ka'bah. Nèka dâpa' ka ilmul yakin, otabâ sè ka'dinto syu'a'ul basirah. Tapè kapan la dâpa' ka Mekkah, ajhâling Ka'bah, samangkèn ampon napa? Ongghâ dâ' ka ainul basirah, otabâ sè èkoca'aghi ainul yakin. Tapè kapan la entar dâ' ka Ka'bah, èseddhing Ka'bah, èsèyom Ka'bah, berarti samangkèn nèka ampon dâpa' dâ' ka haqqul yakin. Saka'dinto jhughân, ketika kakobâsana Allah bânnè ghun ilmul yakin, bânnè ghun coma ainul yakin, tapè malar moghâ abâ' èpadâpa' dâ' ka haqqul yakin, adâ' pon. Abâ' nèka ta' onèng bâdâna bhunten. Karena sè nampa' karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' rè bâdâ apa adâ', la yultafat alaih, ta' èrèken. Bâdâ apa adâ', ta' èrèken. Bâdâ adâ', ta' èrèken. Karena nèka samangkèn. Makana bâdâ sabâgiyân ulama nèka ketika èparèngè anu, langsung adhâbu, "Ko' ta' mojhi abâ' enjâ', mojhi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Adâ', salaèn kaè ta' bisa èsaksè'è napa. Nèka kabbhi ta' bisa nyaksè'è. Nèka kabbhi ta' èsaksè'è, kecuali sè nyaksè'è Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana bâdâ sabâgiyân ulama al-arifin adhâbu, "Inni atakallamu ma'an nas 30 sanah, wa ma takallamtu ma'ahum." Engko' selama 30 taon manossa rèken engko' abhânta bi' mereka. Tapè engko' selama 30 taon ta' toman abhânta bi' manossa, karena engko' abhânta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama 30 taon. Anapa? Polana ajhelling manossa ta' ajhelling manossa. Tapè ajhelling Allah sè madâpa', Allah sè mabhânta orèng, Allah sè mangèdingngaghi kopèng ka bhântana, Allah sè aberri' dhâjâ, Allah, Allah, saèngghâna sadhâjâna èangghep sombong. Sombong, sombong. Ta' bisa èrèken. Sè bâdâ kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampa' Allah, nèka Allah, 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 sadhâjâna Allah. Bâdâ auliya nèka omor 17 la dâpa' ka haqqul basirah. Akadhi aghellâ' Sayyidina Husain bin Syekh Abu Bakar, abâ'na Sayyidina Husain bin Syekh Abu Bakar, asmana Syekh Abu Bakar bin Salim Al-Fakhrul Wujud, beliau waktu omor 17 taon adhâbu, "Wallahi ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha fihi au qablahu au ba'dahu." Padahal beliau ghi' omor sekitar 17 taon. Ampon la dâpa' dâ' ka maqam haqqul basirah. Samangkèn abdhina sareng ajunan omor 27 taon, bâdâ sè omor 37 taon. Hatta ka syu'a'ul basirah kita rasain. Malar moghâ èparèngana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lau alimallahu fihim khairan la asma'ahum." Mon bâdâ orèng nèka èkaonèngè sareng Allah kabhâghusân, maka bhâkal èpangèdingngaghinah. Artèna mon bhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala madâpa' ka bâ'-abâ'ân tentang pelajaran nèka, insyaallah bâdâ sè pangartèya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bhâkal èpaandi' rassa dâpa' dâ' ka haqqul basirah ka'dinto. Iyâ, tes haqqul basirah sèttong, sobung polè. Èngghi ka'dinto haqiqatul basirah. Sè èkoca'aghi haqiqatul yakin. Nèka sobung sè nempatè kacobâli sèttong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haqqul basirah nèka sè nempatè para kubbarul auliya, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, macam Sayyidina Al-Faqih Muqaddam, Al-Faqih Rujul, Sayyidina Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Balawi, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Salim, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, nèka haqqul basirah. La ilaha illallah. Faham napa bhunten? Bâdâ faham, bâdâ ilmu, lamon faham langsung dâpa' berarti. Mon ta' faham berarti bâ'na alhamdulillah ghi' biyasa. Karena bâdâ ilmu samangkèn ta' bisa èfaham kecuali èpraktekè. Contona abdhina acarèta sabbhâr samangkèn. Sabbhâr, Cong. Ta' bisa sampèyan onèng ka sabbhâr kecuali sampèyan sabbhâr dhibi'. Baru sampèyan toman arassaè sabbhâr tekka sakalèyan, sampèyan onèng dâ' remma rassana sabbhâr. Saka'dinto jhughân haqqul basirah, ta' kèra paham sampèyan dâ' ka haqqul basirah kecuali sampèyan la dâpa' ka haqqul basirah. Mon ta' paham, berarti ghi' sampèyan la kèra ta' dâpa'. Padâ bi' abdhina. Kora abhânta malolo nèka. Paham, ta' paham, dhâddhi kora abhânta, ghellâ' ghi' abhânta. Karena abdhina sareng ajunan, nèka dhâbuna Al-Imamul Ghazali, bâdâ ilmu lakaran ta' bisa èpaham kecuali èlakonè. Laèn bi' bhâjâng. Laèn bi' bhâjâng. Laèn bi' pasa. Ka'dissa bisa èpaham walaupun abâ' ta' toman apasa. Tapè bâdâ ilmu manabi pas èpaham, berarti ampon ngalakonè. Napa nyamana? Akadhi sabbhâr. Akadhi cinta. Cinta ka Nabi. Iyâ, mon koro abdhina sareng ajunan cinta ka Nabi, ta' bisa èkaonèngè kalabân manossa, kecuali orèng sè arassaè. Wa illa koro tatanta sè onèng. Tantana cinta aghâbây maulid, tantana cinta manabi asholawat, tantana cinta mon mèreng asmana Nabi Muhammad molar, tantana cinta manabi asholawat ka'dinto ta', apa, ta' enga' dâ' ka salaènna, nèka tantana cinta. Manabi cintana dhibi' ta' kèra bisa èpaham kecuali orèng sè cinta. Samè kalabân haqqul basirah, ainul basirah, nèka kabbhi sè ècarèta'aghi koro tatanta. Manabi aslina haqqul basirah, aslina ainul basirah, bahkan aslina syu'aul basirah, nèka ta' bisa èpaham kecuali orèng sè ampon ngalakonè. Terros napa ghunana ajunan molang dâri ghellâ', carèta ghellâ', sopajâ abâ' andi' parasaan terro padâ'â sareng mereka-mereka sadhâjâ. Abâ' ternyata bâdâ neng bâbâ, terro dâpa' ka attas. Dâ' remma terro dâpa' ka attas, mon bâ'-abâ'na marasa ampon bâdâ è attas. Ta' onèng jhâ' bâdâ tingkatan è attas, abâ' ampon marasa cokop, abâ' ampon marasa palèng tèngghi. Karena abdhina sareng ajunan ta' onèng jhâ' è attassa abâ' bâdâ sè lebbi attas. Nèka ècarèta'aghi kalabân beliau, kalabân Al-Musannif Al-Imam Al-Atta Al-Iskandari, Syu'aul Basirah, Ainul Basirah, Haqqul Basirah, sopajâ abdhina sareng ajunan ta' cekka' neng samangkèn ka'dinto, neng tèngka samangkèn, sopajâ ongghâ polè dâ' ka Syu'aul Basirah, ongghâ polè dâ' ka Ainul Basirah, ongghâ polè dâ' ka Haqqul Basirah, terros Haqqul Basirah bâdâ tingkatanna, bâdâ tingkatanna, sampè' ka tingkatan sè ampon èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk èdâpa'è kalabân manossa salaènna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng 2019, adâ, taon bârâmpa samangkèn? 1442 Hijriah nèka bâdâ sè dâpa' ka Ainul Basirah. Bâdâ. Haqqul Basirah, bâdâ. Bâdâ. Nah, sebagian aulia nèka toman ajhâlân nompa' mobil. Toman nompa' ajhâlân nompa' mobil, cerbun. Alèng-lèng kabbhi. Oh, alèng-lèng sadhâjâ. Angèn kabbhi. Napa nyamana puting beliung iki? Angèn salèng-lèng sapa nyamana? Puting beliung. Kabbhi apes. Sè santrè-santrè meddhem kabbhi. Sè aulia nèka neng. Wali min auliaillah neng. Ètanya'aghi ka palamare puting beliung sapa? "Anapa ajunan ma'?" "Ya, Syekh, ajunan anu ma' biyasa. Karena Allah sè maghuli angèn, rè. Kok senneng?" Li-ghulin Allah. Ta' ajhelling puting beliungnga, tapè ajhelling Allah sè bilâ nèka, nèka bâdâ orèng samangkèn 1442 Hijriyah, sèttong zaman. Bânnè acarèta lambâ', ulama lambâ', carèta samangkèn 1442 Hijriyah bâdâ orèng nèka. Tapè manabi orèng syu'a'ul basirah, ketika bâdâ puting beliung nya' nèka, langsung adu'a dâ' ka Allah, "Ya Allah." Anapa? Karena merasa abâ' semma' sareng. Tapè manabi orèng la sobung basirah sama sekali, ketika puting beliung, apèsowan, korang ajhâr, kabbhi, kabbhi, karep ngala' karebbhâ dhibi' ampon. Sossa karebbhâ dhibi', bingung karebbhâ dhibi'. Anapa? Polana basirah sobung sama sekali, ta' tèra' sama sekali. Tapè manabi syu'a'ul basirah, merasa Allah semma' kalabân bâbâna, akhirnya pas adu'a, "Ya Allah, salamettaghi. Ya Allah, ya Allah." Manabi sè, napa nyamana, manabi sè ainul basirah, nyaksè'è bahwa abâ' dhibi' ka'dinto sobung. Akhirnya tawakkal dâ' ka Allah, dinah la bâdâ angèn. Tawakkal dâ' ka Allah, Allah sè masalamet abâ'. Dinah ta' du'a, langsung yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sè ajâgâ abâ'. Tapè manabi la haqqul basirah, ècapo' angèn senneng, ama' senneng, polana Allah sè maghuli. Dhâddhi angèn nèka la sobung ampon, ta' èsaksè'è sama sekali, ta' ajhelling angèn, tapè ajhelling dâ' sè maghuli. Bilâ nèka, 1442 orèng ghi' bâdâ. Ghi' sehat orèng. Ta' pon ta' lambâ'. Nèka bâdâ samangkèn. Napa sè petteng basirana bâ'-abâ'ân, napa syu'a'ul basirah bâ'-abâ'ân, ya. Pas, naudzubillah, naudzubillah, mandhâr èparèngana afiyah sadhâjâ. Kèng pas ècapo' bâlâ, apa posang karebbhâ dhibi'. Wah, sapa sè wah, wah, napa, ya Allah, kobâliyaghi. Nèka bhâghus, sadhâjâna bhâghus. Sè syu'a'ul basirah bhâghus, sè ainul basirah bhâghus, sè haqqul basirah jhung bhâghusân, sè ta' bhâghus nèka napa? Sè ta' bhâghus, a'mal basirah, buta pon basirah. Karena waktu ini ta' bhâghus. Sampèyan bâdâ è kamma samangkèn. Abdhina sareng ajunan bâdâ è kamma. Tapè malar moghâ padâ pas sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka haqqul basirah nèka, judan wa fadlan wa rahmatan fi khairin wa ladun afiyah, bân malar moghâ abâliyâ manfaat pangajiân dâ' ka sadhâjâna alam, fil masyariq wal magharib, orèng Islam jhâ' atamba tobat bân semma' dâ' ka Allah, bân semma' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng kafir malar moghâ èparèngè hidayah, bân èparèngè syahadat, èparèngana iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahil Fatihah ila hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala man wa syaikhuna lakum wa ala man wa sallam. Al-Fatihah. Malar moghâ bânnè bhântang, Allah. Malar moghâ bânnè bhântang. La ilaha illallah. يا ربنا اعترفنا.